Doli di tudu akuzan ku akuzan, mi na dau ben dadu. Gosi bo kre mi na ku ten koba go? Gosi purse ka mi ku ta koba? Ami N ka kre fase video pa risponde abo di nada. I di akuza ku kuza mi di Paula. Doli bu fase video e akuzan di morti, di viola irma di Paula. Ami N ka ten nada ki dau risposta kom. Ami si N sabi ma bu ta mata kel pesoa, si N sabi ma mos ki sta dentu kasa ku si mudjer, ma e ta mata kel mudjer, N ta ba pulisia. N ka ta dexa ti ki ti ku mata pa N sabe. Ago pesoas, ka nhos skese ma na mundu, na mundu ki nu sta li nsin, bu ta fasi maldadi un dia ta kaba ta volta pa bo. Di bo, di kusa ki bu ta fasi, ku fasi. Ami N ka sabe, N ka sabe pesoa ki ta vive ku bo, N ka sabe mo ki ten koraji pa muri. Ami N ta konta verdadi. É sima nha mudjer fla, nha mudjer fla, Nelson, mi N ta fla un kusa. Si mi N staba na kazu di, di ami si N ten maridu dintu kasa, ki nu ta muda dintu, nhos obi, ki nu ta muda dintu kasa, ki nha maridu, ki N oja algen, si kre nhos ka ta fila, si kre nhos ten gera, ki N oja algen ta fase, ta fase un iventu o ta fase un video pa djuda kel pesoa, ki N ba oja komentariu di kel dia, di kel la, ami N ka ta fika, N ka ta vive dintu ku bo. Pamodi si bo é kapas, é kapas di ten koraji di kel la, kuse ki bo é kapas di fase ku algen? É tristi. Mas si tudu algen ta odja nha vida ki N ta fase, ami N ka ta limia ningen na nha vida, nomi na nha vida. Ami N ka ta ben masa ningen, nin semi N ta ben. Fasi li mesmu pa mi nka ti oxi. Alex sempri ta fasi video, e ta koban, e ta akusan, e ta fasi kili. Ami su akusan o fasi nada, su koban ka nada. Si un kusa ka filan, N ta ba polisia. Ago di minina N ta limia bu nomi. Di minina N ta limia bu nomi. Ami N ta fla si, si un familia di bo ki ten la Luxemburgo ki meste ajuda, ki N ta ajuda, ta fasi o mesmu tambe. Alex Monteiro Alex Monteiro obi li rostu ma xuxu Rostu ma xuxu, abo é xuxu propi Se un familia di bo Ki pasa pa ki N ka ta dizeja Ki pasa ki ta meste ajuda Pamodi bo ten familia Bo ten familia Ki N ta ki N fasi video Ki N fasi kartas pa ajuda un di bu familia Bo é kapaz di fase kel kusa li? Bu ka ruspeta Lourdes. Di kel ki bu papia ku el. Lourdes, nunka nu ka papia asuntu di bo, nen ku ningen. Ma dipôs ku fase kel ku ke posti, algen ben papia ku mi. Ami N ka kre sabe nada di bo, mos. Ami N kre sabe di kel ki mi N ta fase. Ami N kre sabe di djuda ki N ta djuda Lourdes. Ami N kre foka na djuda Lourdes. Bu oia tudu kes pesoa ki sta na kartas la Vandinha la é so pesoa ki nu ta trabadja so pesoas ki ten kurason. Bu oia kantu pesoa ki partilha ke kartas ki abo ka partilha nau. Abo kartas ku ka partilha pamodi é mi ki ta fasi ma festa é ka pa mi festa festa ki N ta fasi é pa minina. Nhos ta txoma algen na tilifoni nhos ta papia nhos ta uza Dios. Ta pensadu ma bo é un santu ki si algen ka toma kuidadu bu ta ngana. Abo bu ta ngana bu kabesa, bu ka ta ngana ningen nau. Ami bu ka ta nganan. Kusa ki bo yo fasi, ami N ka ten koraji di fasi. Kusa ki bo ta papia di algen sen bu sabi, ami N ka ten koraji. Kusa ki bo ta pensa di maldadi, kel-la ta kai riba di bo. Di kes txoma ki mi na txoma, N ta txora la. Di bu porkaria ki bo bu atxa ma bu ten prubléma ku mi, ki mi N ka faita-u ruspetu ti oji. Nunka N ka faita ruspetu, ka ten ningen ki ta fla ma N kustuma papia ku el di bo. Bu ntende? Si bu ten prubléma ku bo, sima bo ta fla, oi sepa di omi, bu tra ku maxin ma bo, bu, bu sabe undi ku ta inkontra mos. Mas, bo si bai na kartasu di minina, pa un festa di, pa minina, ami son kunbida pesoas, ami N ten prioridadi di fasi, ami N ten konekson, ami mi N gostadu del, ami é famozu, ami é algen ki ta djuda algen, ami é algen ki ta, ki ta konsigi pun algen djanta na mesa, ami é un algen ki ta pun algen pun surizu na si kara, ami é algen ki ta pun algen ta ri. Ami N ka ta uza Dios sima u ta uza pa N ngana algen, nau. Ma mi na fla un kusa interesanti, Alex, kel ta prende pa nhos moku. Ten un monti algen ki ta kridita na palavra di Alex. Ten un mosinhus, ami gosi di nsin. Bu ta txiga na mi, bu ta txoma-m, bu ta fla-m ma ta fla-m isu, mas akilu. Ma el ka ta fla ningen kusa ki el fase ô kusa ki el ta fase. El ta fla so kel ki mi N fase, ki é fladu. Pa mi, ami N odja-l un bes, ami N ka mora ku el, N ka debe ti oxi. Ki debe-m é el. Ki ta ben 10 eru ou 20 eru ki el fla-m pa N ka liga tilifoni la Purtugal, N ka ta skese, na 2019. Ma é dinheru. Si u da-m el, N ta kontenti. Ami, si u ten prubléma ku mi, ku mi es ten. Obi kuzê N ta fla-u, N ka krê fase kel vídiu li más. N krê foka na Lurdes pa nu djuda. N krê foka na Lurdes ki meste nos ajuda, ki mi N ata djuda i bo ka pode para-m. Bu fla ma bo ta mata-m, marka kontráriu bu mata-m. Pamodi abo ka abo abo é abo é abo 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 é pé di pó, abo é pedra, abo é ka ser umanu. Bo é ka ser umanu, pamodi so bo ki ta da. Si bu ten prubléma ku mi, txoma-m sima bu papia na live, sima bu ten live, bu ten ladra, txoma-m bu ladra ku mi, bu konta ku mi bu da-m. Ma nada. Sima bu ta papia la sobri bu papia tudu kusa nka risponde pamodi koka e na sanita ki ta sta ami nta usa sanita ki nta koka nta mixi ma bo e mas pior ki kila bo e ka nada abo ami nta fla un kusa nunka ka pensa ma ma bo bu na di manera ki bo ta ngana algen la ma bo gosi ka ta ngana ningen mas bu ka ta ngana ningen mas un e tambi muntis katxorinhus lenbedoris ta na komentariu ta pu ta ri kes algen li tambi. N ka ten medu da nho nau. Nho sta la Purtugal. Ami N ka ten medu, mosinhus. Ami N ten fé na Dios, ma Dios ta ta sima sima Lourdes pidi-m ajuda, sima el papia ku mi, N ten N sabe ma ma nu ta fase di tudu ki nu juda. Tudu pesoa ki sta na Purtugal, nun Satanás konpa ka pode propi. Konpa é engrasadu, konpa é ka nhos oia li, é ka bai. Na nha vídeos e ka bai na nha foto pa e ba comenta nada e bai na cartaço ki cartaço ki sta la ami N quase N ka ta parse festa di Lourdes ki N ka ta fase festa é ka pa mi festa no ta fase ajuda pa Lourdes e ka bai na nha vídeos ka bai na nha foto não e bai na kuse e bai na festa di foto di fase festa pa Lourdes La ki ba komenta, la ki N odja ma maldadi é ka ku mi ke ten nau. Prublema se tene ku mi, e ta manda nha fotu di mi so, e ka ta uza fotu di minina. Ma mi na da un kusa la nsin pa bu intende. Bu nganan ku palavra, bu nganan ku ke ku papia ku el. Ma e ka so bo ki e ngana nau, dja ngana monti algen. E ta papia ku bo nhanha sima kel panuleru la rodi di kadera. É si ki el ta pâpia, bu ta pensa ma el é un algen ki. El é algen. Luxemburgo é koredu ku el sima katxor pamodi el ka ten el ka ten sensibilidadi di un pesoa pa el konsigi pa el ten burgonha na kara pa el sta na un país sima tudu algen ta sta. Ta ben di si tera pa ben buka vida midjor ta futi so merda pamodi es é un merda el é un merda ke ta koredu ku el dja fika sima katxor ta kaba pulon ta kaba pa li ta kaba pa la ta kaba pa li ta kaba pa la sima katxor ka ta konsigi xinta na un kau. Pamodi si bo ta, si bo propi bu ta sta paradu na un pa, si bu sta na Lixemburgu, bu ka ta, bu ka ta fasi ke ku bu ta fasi la. Ben Lixemburgu, bu posta fotu, bu txoma fulanu sta na Lixemburgu. Ma N ten serteza ma bu ka ta ben propi. I su, su konsigi kanba na Lixemburgu, su ka prezu diretu. Ami, si N ba pulisia. 40 anu di idadi si N ba pulisia e kexa di bo ki N ba kexa di bo di bo ameasa Bo ta ntende? Ami N ka ba prezu ti oxi N ka panha kusa di algen ti oxi Nada N ka fla ningen ti oxi Abo bu pasa mas tenpu prezu Tô ali fase un live ali Abo bu pasa mas tenpu prezu ki bo sta na bu kasa Ami ami e ka omi mi e omi ki N ben mundu pa N ben Pa, pa, si algen pode, pa N djuda. Si u ka pode djuda, ka bu djuda. Ma ka bu trapaia ningen, ok? Kiria burgonha na rostu. Toma na bu lugar. Toma na bu lugar. Sabe di bu familia, sabe di bu kadera, bu dexa algen en pas. Si bo bu ten prublema ku mi, txoma-m bu rizolve. Sima bo ta da ma bo, ma bo, so bo ki ta da. So bo ki ta da. Txoman bu lonban ka bu meste ba entra na kusa di festa di minina ok riposta sta li su mes ten bu txoman bu txoman bu lonban sima bu ta fla paga paga bu bus putinha ku te na fransa ki ata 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 apoiau na kusa ku ata fasi. Pamodi es é diabu sima bo. N ka sa si nhos ka ta kasa korda tudu djuntu tanbe. Ma un dia nhos, un dia Deus ta para nhos ku kel nhos maldadi la. Uu, kel-li gosi N ten serteza. Konpa di sufrimentu ki kel mininu la ia pasa, di lagu ki minina la ia tra, trafia di dor ki minina la ia pasa, el ta volta tudu pa bo. Mas minina di gosi pa frenti é so benson di Deus. N ta sai para bu ta oia, mos. Di li poku tenpu N ta torna fase na Lixonburgu. Tudu artista ki kre partisipa na Lixonburgu pa fika sienti, sin ki sala parsi, N ta tra data pa Lixonburgu. Purtugal é 23 di novenbru. Lavandinha. Mozinhu ningen ka komenta mariadu. So Alex Monteiro. So Alex Monteiro. So, não, so diabu. So Xuxu. So u dimoni, abo é u dimoni. Nhos tanbe, nhos manda Alex ke video di minina ki minina fasi, nhos manda pa el, pa el kria burgonha na si kara. Gosi N ten oia kuse ki ten, kuse ki ten fasi. Kuse ki ten, el ten konta storia, pamodi Xuxu senpri ten storia. Ntende? Mozinhus, obrigadu pa nhos, ta torna agrade, obrigadu pa nhos tudu ki staba la, obrigadu pa pesoa ki sta di fora pais, di tudu kes pesoa ki sta la, di tudu kes pesoas ki bai abrasa kel minina. Dipôs el ten fase un vídeo el ta agradese nhos, el ta agradese kada un di nhos. Mozinho, obrigadu di tudu ke pesoas kantu ki nu entra. Mozinhos, si ten kusa di korta kurason, si ten kusa di korta kurason, mozinho, é na ke festa la. Mozinho, omi ku mudjeris tudu ta txora, ta txora ke mina, pa oia sufrimentu di ke mina. Mozinho, duedu akoia ke rapasinhus, dintu se tenpu, ku se irma na kolu ta puxenta. Mozinho, mi na meste nos ajuda, mi na ka meste kritika, ka meste gera, ka meste nada. Mozinho, si nhos odja un mina di kela pa fase festa pa djuda un pobri di kela, un, un algen umildi di kela, pa furta kela o atxa pa ma bu vida ta pa frenti. Agora, si o atxa ma un algen ki é ser umanu, un pai di pai di familia, pa ten koraju pa ba panha kartasu di koitadu di kel mina la, ki no ta fase festa pa no djuda, pa e partilha. PAP basta inisiativa pesoas pa ka bai. Imajina kuse ki kel pesoa la é kapa é kapas di fase. Imajina kuse ki ka la é kapas di fase dentu kasa ku si mudjer dentu kasa. Pamodi kusa ki fla na Lixonburgu li, mosinhus. Istu é, é ka algen stranhu ki fla nau. Algen di família ki konta-m kusa ki amor la dja fase na mundu. Dja ki mi N ta pensa fase, N ta mata kabesa pa N ka disepsiona nha fidju. Tudu algen na Luxemburgu konxe-u. Mo ki bo é fetu, ma bo é ka nada. Bo é ka nada di algen. N ka kre responde-u. Bu fla ma N fase-u kusa eradu, ma N ten konta pa N rezolve. Dia ku mes ten txoma-m, nu ta konta. Txoma nesa di keja pa nu konta. Pamodi ami N sta ma bo senpri bu dadu. Pamodi Deus ka ta durmi, mos. Deus ka ta durmi. Maldadi ki bu ten dentu bo la, midjor mata bu kabesa ta midjor midjor. Ka ta djuda, mosinhus. Ka ta djuda. Ka bu djuda ma ka bu da atrazu. Bo intende? Di gosi pa frenti ta kumesa ben bu podri di bu ladu, di pesoas, di, di kusa ki dja bu papia. Gosi pa frenti ta kumesa ben pa tras. Dja kumesa ben. Ami, ami bu fla ma bu tene prova di, di mata algen, di viola. Ma so na boka, inda ka ben. Prova bu ta leba la, la polisia. Si bu dia bu da. Ami. Aki N ten dja N papia nes jen. Ami prova ma bo é ka ningen. É kes mesmu pesoa ki N fase festa ku el ki fase video ki fla kuse ki wata meti nel pa mostrau pa dexa en pas. Lourdes meste nos ajuda. Nos ten pesoas ki konxe ke mina la ki sabe mal ki mina la ia pasa. Nhos tudu nho ba na komentariu di Alex nho ba nho ba sabe nho Alex ka sabe kuse ki es ta fase. Nos ten un algen ki meste nos apoiu. Nu djuda, ka nu da atrazu. Ka nu da atrazu. Si bu ten prublema ku mi, ku mi redi sosial pa N ladra, bu é katxor. Bu é ma pior ki katxor. Txoma-m bu papia ku mi. Bo, é na manera ki ta papia, el é so el ki ten mo. Bu ta ergen sima ki e kansa na sta na mundu. Djon ka kre responde abo, kel-li N ta responde-u. Ami, undi ki bu kre ma es ten, su txoma-m N ta bai. Djon, di nha fidju ki N pari, di nha mai ki more. Undi ki bu txoma-m, N ta risponde-u, Di ómi pa ómi. Ka N bai bu, nau, N ta bai pa mata propi. Bo fla, I so bo ki ta mata. Pamodi abo, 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 abo é pedra, inda pé di pau ten bida. Bu ntende? Bu ntende? E komenta, e komenta na na fotu di kartas na Yuka papia kriolu. Ami kel N oia ku nha odju, ma kel di tras li, kel ke ke kome ke posta, kel é Lurdi ki fla-m. Lurdi txoma-m, fla, Nelson, ta txora? N fla, abo, kuze ki pasa? Mi N pensa ma Sara no ka, e ka ta ba sedu. E fla, Nau, e fla, i Alex ba ta, ba ta, ba ta dja panha kartasu ki fotu. Kartasu é ka di meu, é di, é di Lourdes. E ta panha kartasu, e ta bai e ta fasi kusa sima ki, ki kila pa algen ka bai isu mas akilu. Por isu ke fasi video ke mandan. E manda fasi video ke mandan. Go, N ka kre rispondi pa Alex, N ben rispondi Alex. Alex, pur amor di Deus, pa bu fidju ki bu tene, pa bu ma, pa bu pai ki more, dexa-m en pas, mo. Sigi bu vida ku bu familia, sabi di bu kasa, ka bu trapaia nos ki ka ta juda Lourdes. Pur amor di Deus. Mosinhu, ningen ka mete na isu. So Alex Monteiro, kes omi ki ta sta dintu di igreja. Kel omi ki é dintu di igreja, kela kela ki é algen ki é Deus, kela ki é bon pesoa. Mau pesoa é Nelson. Mi ki mau pesoa. Ma Nelson, pu tudu algen ki sta na festa ta txoraba. Pa nu dixi, n ba toma ludi, nu ben ku el. El fla mi el kre obi si musika. Mosinhu, la ka ten nada a ver ku kusa di furta la. Na festa di lutu ki na ta fasi ka ten nada aver ku furta rapasin. Ten aver ku djuda. É uniku algen ki kre ki ka kre oia lutu di dretu é bo. Uniku algen ki ka ten kurason é bo. Pamodi si bu ten prublema ku mi, panha nha fotu bu pui. Ok? Panha nha video bu pui. Nha video sta na youtube. Kel li N ta pui pa fika na youtube. Alex Monteiro é un odimoni ki sta riba mundu. Ami N ka sabe algin ki ta vive ku bo ki ten koraju. Algin ki ta vive ku bo ki ten koraju. Ami bu pode akuza-m, bu pode fla di tudu kusa, ma ka mete Lurdi na meiu, mos. Kartasu di Lurdi, si bo bu ten korason, si bo era pesoba di, di bu ta, bu ta partilha, mos, si nhos bai. Ago sinta di bu ta, bu ta speraba pa da un kazu pa, pa ki pa staba algin kasa xeiu pa fladu dinheru é poku. Ma nhos pera ki kazu da primeru. Pera algen txiga na bo pa fla-u, Odja, i Nelson ka da dinheru tudu, ô i ka sta xeiu. Kantu dinheru ki dadu? Bu ta fase pergunta. Kasa staba, kel-la bu ka meste pergunta. Bu ta konsigi konta kantu pesoa ki staba la dentu. Pamodi nhos, nhos ka bai, nhos ka bai festa pamodi nhos é mau. Ma é ka pamodi ma ta punta pera nau. Na Lixonburgu, N ka ta fla ma ningen na Lixonburgu é runhu. Ma N ta fase na Lixonburgu. Na Purtugal, N ten serteza ma Purtugal ta badu. Purtugal, munta ken ta papia di Purtugal ma el é pobri, mas la ta badu, ta djudadu mau. Mon sinhor, si N fla nhos, pesoas abri grupu, pui na grupu 60 i tal pesoa, ninhun ka bai. É so katxorinhu di, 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 di mos. N odja nhos la. Mi N ka sabe si el é ki ka staba na kel grupu tanbe. N ka sabe, pamodi mi N ka papia na grupu. Dja N sa di ki grupu, mi N ka papia na grupu. Ami fla, Nelson, no, no, otu é di asosiason, otu é di kel-li, otu é di kel-la, otu é aprendidoras. Tudu sta metedu la, so diabu di pesoas, so, so sataná di pesoas. Nhos, ki dizer, ami nhos ka ba festa. Ka duen pé, ka duen kabesa. Nhos mintira ku nhos maldadi ta kai riba di nhos. Mozinho Lourdes, mozinho pesoas ke ki sta la abrasa Lourdes ben abrasadu. Mozinho Lourdes txorau ti maxi. Ti sai di la i txorau uma ves. Inda sanha nel, nfla Lourdes ka bu txora pa ta dexa algen tristi. Tudu algen ta txora dintu sala. Kel é ka festa ki nu fasi festa ku artista. Tudu algen ta txora. Kel un mininu pamodi tudu algen oia ki sufrimentu kel mininu. Ami nka nka sai pamodi ka ta ami mosinhu paxenxa mos. Oxi i sábadu N odja ma ma kabu ten kabuverdianu ki é sima Xuxu. Ten várius artista txoma-m, várius pesoas txoma-m, pesoas grandi txoma-m. Fla ma kusa ku ba ta fase ma ka ta fasedu. Fla kusa ku ba ta fase, ku fase ku ba ta fase. Algen la di uns orgon ki sabe, pô mi na ben Purtugal poku tenpu. Txoma-m, fla ma ke mos la kusa ke ta fase ma ka ta fasedu. Spera festa txiga, fera festa pasa. Pamodi gosi na mundu bu ta mexe ku kusa di algen ô ser festa ta sabedu. Pamodi gosi li nsin ta staba algen la ki ka ta da pa konta di senti ta pa riba. N ta flaba Lurdi pa fla kantu ki dadu. N ta Lurdi si ki ben fla kantu di dinheru ki da i ki da e ta fla. E ta fla kantu ki dadu. E ka mi, e ta fla kantu ki dadu. Algen staba la ki katxor, si staba un katxorinhu di ale la, e ta, bo fla, N sa ma ta konsigi konta kantu pesoa ki staba la. Bu ta oi tra artista di, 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 di un banda, bu konta txoma Alex, bu fla ka, ku, sin kantu ki N futa. Bu ta intende? Abo é diabu di pesoas. Mosinhu ten pesoas ki ta pu odju na, na bo pamo el, el sta ku un odju di mi, ma fla-m di kusé? Ami N ka sabe si N kustuma, ami parse-m ma odju ki ten di mi li, algun, algun menbra ki tene o ki gosta del, ki N da kobu ki N mataba dja, kel-la ki N vira di mi so pode ser pamo mi Alex ti oxi N ka mexe ku el, ami ti oxi N ka ba si kasa, ami ti oxi N ka, ami nunka nhos ka odja-m na nha vida N ta papia del. Nunka, nunka N ka papia mal del, nunka N ka entra na se kaminhu. Pa Alex dja vira di mi di ke kasta li. Pa Alex dja transforma ki ta ta prejudika te pesoas ki N ta fase ajuda pa el. Ki kasta di algen abo é, mos? Konpa bo é diabu o ke? Ami é engrasadu di manera ki ta papia. Mi so é ki ta da. Alex, si ten kusa na mundu ki N ka ten medu goi di bo. Si ten algen na mundu, ami N ta xinti medu di ka parti kusa ki N fase. Ma abo, bu kastigu é Deus ki ta dau. I pripara pamodi Deus fla-m ma ka ta dura ku dau propi. Pamodi Konpa, bu ka ta oja un monti algen ta sai, ka ta txiga ka ta trabadja, ka ta txiga kasa. Bu ka ta oja un monti algen ta fla, Oja ka nami. Un monti algen karu dja atropela, un monti algen dja panha un duensa maior ki Deus ka ten. É kovardia, é runhesa ku fase ku kel minina la. Pamodi si é ka runhesa, bu ka ta panha kartasu di minina po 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 ba kumenta. Pa ke ku paga? Katxorinhu. Koka da omi, pa ki ku paga pa bu ta abo abo un omi di ke idadi la bu ta posta un kusa ki bu paga? Kuse ki algin flau ku paga? Ami nka sabi, nka pergunta ningin, ma sama ten algin ki txomau ki papia ku bo ka ta dau burgonha. Abo ka ta rispita bu familias, bu ka ten fidju, bo ka ten mudjer. Meti na bu vida mos. Mosinha, ami kusa ki N fasi, N fasel ku bon korason i N ta kontinua ta fasi. Mas forsa ki dan tudu artista ki ta na Fransa sabi kuse ku fasi ma N fla N fla mo sin N fla i o argu maioria odja e fla mosa mi N ka pensaba propi ma kel mo la ten koraju nau se ten gera ku bo nho risolvi nho dos ma i ka ben magua koitadu minina la nsin kela é un kusa di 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 umanu el é kargin abo é kargin gosi kuse ku ten fasi vidi pa akuzan bo fla ma N kobau. Ka kobau, ma N dizejau mal. Ami N kre pa bu sigi bu vida pa bu dexa algen en pas. Para di pirsigi-m, mos. Dexa konpa si, si prubléma é so ten nu marka, nu kontra kom. N ka ta ten dinheru di kunpra pasaji, N ta pista algen tra dinheru, N ta kunpra pasaji, N ta bai pa so ten. Bu fla mo ta staba piko. Ku flaba mo ta staba piskos pamo mi monti fragadu tudu kabelu Kela ku fla dja pasaba dja ten uns 5 mes N ka rispondel N ka rispondel E odjan na ta fasi festa Festa di kela Un ta flau dinheru bu ka tene Pa fase festa di kel-la, bu ka ten pawa pa fase festa pa djuda un algen di kel-la. I nen pidi djuda ku ta pidi djuda bu ka ta dadu. Nen pidi djuda bu pidi, pamodi bo ka ten pawa. Abo ka nase pa ser famozu na internet. Bonzinhu, pa bu ser famozu na internet, pa bu ten monti pesoa pa ovidu, pa ta fase, é pa bu sabe papia, é pa bu ten don pa kel-la. É ka tudu algen ki nase pa kanta, é ka tudu algen ki nase pa ser riku. Nau, ami don dan don dan pa N fase nha life, pa N fase brinkadera. É pur isu ki N ten nha don. Abo bu ten bu don di maldadi. Bo bu don ki bu tene é di runhesa. Bu mostra verdaderu diabu di pesoa ki bo é. Gosi N ka sabe ki vida ku ten fase. Mos nhos tudu, nhos tudu ki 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 sabe kuse ki é sufrimentu, a ki ba fase vidus, nhos koba-l, nhos infronta-l te para. Pamodi un pesoas ki ta tenta. ki ta tenta tra algen foku di fase kusa sertu, tra algen pa sai di kaminhu, pamodi pa algen ka kunfia na mi, ma mi é ladron, ma mi é ladron, ami é un diabu, pamodi é kusa ki ta envolve dinheru, ta da gera, ta da prubléma, ma na mi ka ta da, ami N ta fase festa, ami, ami, ami un ka kel festa di pesoas ki N ta fase, é mi ki ta fla ken ta bende bilheti, é mi ki ta toma dinheru, é mi ki ta ntrega kel pesoa dinheru. Mi ki ta, mi ki fase festa, mi ki ta fase. Mi ki fasi festa, mi ka ta fasi festa pa ba na porta pa mi pa ba briga dinheru nau. Mi sua ta fasi festa ku kel pesoas, mi ta fasi festa, ai mi ka fasi nada ta fla toma toma bu dinheru. Es pensa ma N ta fasi festa pa N ba toma lus di si 20 eru ku 30 eru ke ta dadu pa N ba toma pa mi N kume. Oca propi ma Deus ta dexa-m vive N pas. Oca propi ma N ta konsigi durmi N pas. Mos abo é runhu mo. Mozinhu, nho xinta nho spera ta fase live oxi manhan. Nho bai nho ba komenta mozinhu. Nhos ki sta ku se ki sufrimentu. Mozinhus, si N ten prublema ku Alex, Alex sta undi N ta mura. Satanás di merda, koka di omi. Ami ta da-m pena di pesoa ku ta vivi ku el. Pamodi algen ki ten ki kurason la sin, é kapas di kualker kusa. Bo é kapas di fase kualker kusa maldadi algen. Gosi ki N sabe pamodi ku kore di sima katxor di Luxemburgu. Bo é katxor, bo é nada, bo é ka nada. Un omi ki ta pasa tenpu so na pulisia, so na kadia, so na bu ten boka di papia di mi ki ka ba kadia ti oxi. Ta ben ta limia nomi di Dios, ta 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 fika ta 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 matrata pesoas ki meste ajuda. Bu ka ruspeta kel minina, bu pensa ka ten familia. Bu ta panha si e ba na karta na undi ki ten mas sigidoris e ba komenta. Ma oxi ten grandi robu pamodi e pensa ma tudu algen é sima bo. Pamodi si bo bu ta papia na robu, é kusa ki djo fasi na bu pasadu, djo fasi na prizenti. Abo ka kre pa abo bu ka podi fasi, bu ka bu ka dexa-m fasi, bu ka kre pa N fasi. Ago prublema ago ki dja bu koka, prublema ki bu prublema kel-li bu ka podi fasi nada, bu ka podi fasi nada. Pamodi bo é mau di pesoas i mas mau tanbe é kel bu katxorinhu ku ta na Fransa. Mozinhu, kastigu di Deus é divina. Ami N ka ta ameasa ningen pamodi mi N ka pui na mundu. Kel kusa ku ta fase ta kaba ta volta pa bo. Konba kel minina la, ya, kel minina la, si ten kusa ki N ta fase kel minina la. Un ale ki sta pui, ta pu mai fiju ta txora pamodi di, di, di bu, di, di bu inkrimina algen ki mi, ami ki ta fase nha senas. Dixa-m ka fase festa ka da sertu ki ki bu e fase video bu papia anti festa txiga dja e ta ba fase kela pa algen ka ba festa pa pa bo bai runhu mi mos ami n pensa bo e algen ma bo e ka algen si ten algen ki ka nada na mundu e bo ami n kre pa fase video fase video ami n fase video mensa n ka ta risponde bo mi ami ka omi di amesa mi e omi mi e pilon di omi. Sertu ki eu fazia ameasa su mis ten mensa mundu ta txan Bo ntende? Agora ba buska ludi ba ba tenta i i pessoas tambe kualker bes nhos ki txoman ki fla ma nka ta mas isu mas akilu i nhos ka bai pamodi nhos ka kai nhos txin ba festa festa nka fasi festa pa nganha dinheru mi fasi festa pa juda lurdi eu njunta mo pa lurdi pa nho ben fla ma nho ka pamodi di Alex kel kela kela é u prublema mi mostra mi na tudu ke mensaji ki algen ki mandan oia pessoa ka ben pamodi ka kre. Si bu kre ba féu ta baba. Anhos é un diabu di pesoa tanbe. E ta paga-l moku mos. Kes txora ke purke mininu txora. Lurdi é ka pesoa di fase video. Ma Lurdi ten prublema na garganta li sima e ten un korti li sin ke e ka e ka algen di fase kel live li. Pa bu dexa anti festa kumesa, anti kusa kontese, anti algen fla ma dja N furta, pa bu bai pa ta fase kusa la pa mininu sta txora. Di kusa ki ale ka ta fase i kaba ki ten kulpa é mi. Na manera ki ta papia ki ten kulpa é mi. E akuzan di morti, di robu na utru kasa, ma é so e ki fla ma mi kel algen ki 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 ta fla ma N akuza, si fiju ka ta fla, nun si familia ka ta fla, ma ki ta fla é el ki ka nunka N ka konxe el la, nunka N ka konxe el, mi N odja un bes la na es. Nunka nu ka da un abrasu, nunka i ka un algen, e algen ki el é ta debe-m pamodi pidi-m ke dinheru pa bu da-m. Dinheru ku pidi-m di tilifoni, ki N karega-u tilifoni, e di axu ki é 20 eru ki N karega-u tilifoni la vila, ki N kunpra karton ki N manda-u ku karega tilifoni, da nha dinheru. Ami nunka N ka papia di bo. Ladron, bu ten fla-m, bu ta txoma-m di ladron ami? Anti festa kontise, ta txoma-m di ladron. E ta txoma-m ta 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 skrebe, mi ka sa kusa ki na kusa ki krebe, kusa ki krebe ki mi ma ta da prublema na festa, kel ki é la ma é ladron, kel ki é la munti kusa, munti algen fla mi munti algen ka ta baba. Ma kes pesoas ki pun na grupu, ke pesoas ki sta la ku 67 pesoa, mos si bai kes tudu kes pesoa, 67 pesoa, nu ta tinha pa la 103 pesoa la dentu, ta fasi diferensa. Ta fazê diferensa. Ka bai ninhun nau. Pamodi di Alex, na senpri bu ka ta baba. Nhos é mesmu kokó sima Alex. Alex, koka midjor ki bo. Ami N ta fla-u. Gosi, pa mostra-u ma N ka tene medu, fase live nu marka kontrada si bo é omi. Pa bu rabenta-m. Ah, diabu. Mos, di kel lagu ki yo pulur di tra la ku si mai, ku bu tra la ku maldadi ki bo djo fase na mundu. Nen mi N ka ta txiga na bo na anti bu txiga bu ta fladu djo djo ataka djo mori. N ta flau di verdadi Alex. Ami N ka ta abensoa nau. Anti di bu txiga pa nu kontra Dios ta bu ta mori. Abo. Anti di bu txiga bu ta mori. Bu ta ntende? Anti di bu txiga. Ami dja N fasi live li nsin. Nos é dos omi. Marka kontra na live sima N fla-u ta mata-m, N ka ta risponde. Na Lourdes N ta risponde. Na Lourdes li, kel-la u ka ta pui txora más nau. Merda di omi, kel-la u ka ta pui txora más. Diskulpa tudu si família, diskulpa. Ami N ka meste ku Alex ti oji. Ami ti oji N ka debe Alex, N ka ba si porta. Alex desdi ki ki mudjer móre, Alex nvira di mi. Kre bu ta staba ku el? Nen staba ku el ka nada, pabia e ka unika omi di bo ki kustuma staba ku el. So bo Alex ta ben, ta ben, ta ben, ta ta ben na kartas di mi, ta ben, ta ta ben komenta ku sapatela. Mosinhu, sta mas di kuatu, mas di mil komentariu, e so di Alex ki sta la mariadu. Pamodi? Si mi ten prublema ku Alex, marka kontrariu no arabenta kunpanheru, mos. Mas nada. Bo e ka omi. Bu ka ten kuatu mô, bu ka ten kuatu grandobu, bu ka ten seti vida. Marka kon txoman di blokeu, marka kontradu nu rabenta kunpanheru. Kel lansa bu ka ta fase. Pamodi antis bu txiga Deus ta matau. Pamodi bo é diabu, bo é kargen, abo é satanás di pesoa. Nunka ka pensa ma bo tinha koraju. Di ba na kartasu di festa di di kartasu di Lourdes pa fasi ke bestera la. Gosi yo di tudu mintira ki yo bu konta di palavra di Deus, Deus dja kumesa kansa. Ka ta dau burgonha di oia kel video ki Lourdes ki N posta ki Lourdes ki mandan? Ka ta dau burgonha di di bu familia? Ami N ten serteza ma un familia di bo. Tu ten família di bo pode fla si, Alex, abo, abo, N sabe propi ma un família di bo, bu ten família dretu, ma ta manda-u mensaji, Alex, kuzê ke ta pasa ku kartasu ki sta la? É ka di meu, é di Lourdes, é pa ajuda, é ka festa ki N ta fase, é pa ajuda. N sabe ma un família di bo ta fla si, Alex, si bu ten prubléma ku Nelson, é na kartasu di si festa ki bu ta fase, pamodi a ki festa bu ta fase un kusa ki a ta txuba kumesa da konfuzan, munta algen ka ta festa be. Munta algen ka ta festa, ma munta algen ten medu di konfuzan. Ka festa di kila é festa mas pa mas ki ti mas é mudjer ki staba la kuazi. Pode ntende? Kontrola kila burgonha na bu kara, mos. Ten ruspetu pelo menu pa bu familia, ten ruspetu pa bu kabesa. Omi ka ta ten kusa ki omi ka ta fasi. Pora, kuse ki ki kartasu di Lourdes ten a ver ku nos problema mi ku bo? Axu ki nada. Mina la ka meresi, ka meresi. Si bu kre, abo sima bu ta fla senpri so bo ki ta dan. Di manera ki bu ta papia la kantu algen dja fla si, Nerson, abo mo sima ki mo la pensa ma e so e ki ten mo. E kela ki prublema, e kela ki prublema pamo bu sta visuadu i i bu ta papia. Mosinhu, toma kuidadu ku papia. Kuidadu ku papia. Mosinhu, akruzan ma N viola irma di Paula. Kal ka irma di Paula ki kumsa viola ti oxi? So si ki ka nasi. E kruzan di mata, mimi ki mata. Mimi ki mata, pamo mi pamodi ki anti di anti di mori ki yo sta mimi ki ya ta matai, pamodi bu ka kexa. Ma kela é mi ki bai. Ami N ka rispondeu pamodi algen akuzadu di violason di kela ba pulisia. N ka rispondel. E ben go na festa di Lourdes ki no ta fase festa pa djuda. E taba na e panha e tra kartas e partilha mosinhu. N ka sabe kenha ki papia ku el ou si familia ou kenha ki fala ku el, N ka sabe. Da riba di el e pega e paga. Ami nunka N pui kusa na facebook pa algen txoma-m konta. Ami anti N fase un kusa, N ta pensa primeru N ta kusa fase. Ami anti N fase un kusa, N ta pensa, N ta pensa ma mi tanbe N ten irmon, N ta pensa ma mi N ten fidju, N ta pensa ma mi na nha kabesa, N ta pensa na nha mudjer, N ta pensa na nha familia. Ka pamodi N ka gosta di bo ki N ta ta fase un kusa pa ajuda, pa N ba, pa N ba uza kusa ku ta ajuda pa N bai pa N ba, pa N ba afrontau. Nau, N ta bai na bu fotu ô N ta txoma-u, N ta papia ku bo. Ser omi un bes na vida. Ser un bes na vida. Ser un omi un bes na vida. Kiria pelo menu burgonha na bu rostu. Ruspeta bu kabesa mos. Bu ka ten. Bu ka ten propi. Mi N sabi ma ma diabu senpri ten un konbersu sabi pa papia na boka. Ami, ke ki N ta fasi duru, N ta fasi di korason. I N sa ma Dios sta juntu ku mi. I N sa ma Dios ata ata N sa ma Dios sa ta ata dan forsa pa N fasi. Mosinhus. É so kenha ki staba na festa pa sabe ti undi ki Lourdes ta sufri. Mosinhu, el ka ta mutu papia altu, el ka ten forsa li sin pamodi el tinha prubléma na kurason, el tinha un tubu na piskos. Kel-la N ka sabia. Mosinhu, kel mininu la dja ten pasadu mai. Mosinhu, kel mininu la meste nos ajuda, má meste di verdadi, mosinhu. Meste di, el meste di verdadi, mosinhu. Na Fransa, diabu provoka ki algen sta poku, algen, algen sta poku. Má kel poku pesoas, N ta fla obrigadu pa nhos tudu ki staba la. Obrigadu. El mésmu el ten fase vida, el ta agradese nhos tudu ki staba la. I dipôs tanbê, nhos tudu ki sta na Purtugal, dia dimingu, lavandinha, a partir di dôs óra ti manxe. Nós nu bai, nu bai na mostra genti di Fransa, ma mésmu ki es ta dipreza genti la Purtugal, mi é sô póbri, ma nhos ten más korason. Algen na Fransa ka sta pa djuda, ma pe kóre pa ka sa korda, ô ku fofoka, ô ku putaria, kel-la tudu algen tene. Ka nhos skese ma na mundu ki nu sta li nsin, fase li mé, paga li mé. Kel kuza ki bu fase di maldadi, un dia ta volta pa bo. Kel-li bu pode ta moda Alex, N ta konta-u verdadi. Maldadi ku a ta fase li nsin, el ta ritorna pa bo. Kel-li N ta pidi Deus pa el ritorna, ma nen pa ka dura. Ami si N fase, N ta pidi Deus pa el ritorna di meu tanbe. Ma kusa ki N ta fase pa lus di li, kel-li é Deus ki da-m forsa pa N fase, é Deus ki ta da-m forsa pa N fase. Ami N ta trabadja tudu dia, N ta tra, N ta tra nha ténpu, N ta fase fésta undi ki da pa fase. N ta tra nha dia di trabadju, N ta fase fésta undi ki da pa fase, N ta fase. N ta tra nha dia, abo ka pode para-m kusa ki N ta fase. Agenti di Fransa ngana-m propi. Gosi ki N oia ma agenti di Fransa. Mosinha, ten kusa ki N ka speraba propi ku mintirada di kadelinhas, di mintirada di nanprestinhas. Nhos ta ta intende? Kada un di nhos, di manera ki nhos ta fronta-m na tilifoni, N ta para nhos pa nhos para ku kel iprokezia ki nhos tene la nsin. Di iprokezia, di so mensaji ki mandadu di algen ta fronta-m pa bende bilheti, ki N fla bilheti ta bende na porta, bilheti la na porta ki N ta bende, pamodi N ta bai, kel-li ki N ta bai. Ah, ka ta da pa nu bai pamodi Alex sempri bu ka ta baba. Nen ka ten so runhu mosi. Sta un munti algen na Fransa ki sta juntadu ku Alex. Mosi nu ten sabel moku. Dja kumesa ben. Dja kumesa ben. Ami N sama sa katxorinhu ki staba la. Kel algen ku tinha la Fransa pa ba djobe. Fla-i pa e konta kantu pesoa ki staba la. Asi el ta fla, N ten fla-i kantu di dinheru ki dadu. Nhos ntende? Mozinhus, kusa más sábi ki ten na mundu é kel pesoa ki sta la. Nu abrasa Lurdi, nu mostra Lurdi, artistas ki papia na palku, pesoas ki finka ruê na txon ki txora ku minina, ómis ki sta la. Mozinhu, ku ómi ku tudu txora. Kel-la ki é motivason. Kel-la ki N oia ma mi é un pesoas ki Deus pui na mundu. Si N pode djuda, pa N djuda. É ka Alex ki ten uza palavra di Deus na boka, bu ta papia. Mi na papia ku un kusa ki N pensa propi. Kuse ki bu papia ku minina? Mosinhu djo, nho ba djobe kel video. Alex fla, minina fla Alex ngana-m ku si palavra. Nho sabe ngana-m é kuse? Bu ta txoma algen, bu ta poi ku algen ki ta pensadu ma bo, ma bo é santu. Deus mostra verdaderu Satanás. É el kel-la. Mosinhu dja ngana un monti algen na txada. Alex dja ngana un monti algen. Ami dja N sabe. Alex invira di mi, dja N ta ben sabe. Kel invira ki invira di mi li é un algen ki gosta di el ki N da kobu rixu dimas. N ta konta nho verdadi. Argen ki ke gosta del ki nda kobu ki fronta ku sa fasi ki kela ki tene dor di fora kabesa. Mosinhus, di festa ki nha ta fasi pa Lourdes, el fla Nelson mi kre un pro un próstata pe ta anda e ka barata mosinhu. La Fransa ka da sima nu ta kre ma poku ke dadu e ta guarda. N ta tenta fase la Purtugal. Kel poku ki dadu ta guarda, ta tenta faze li di xumba, ke kusa é ka baratu mosi, ke kusa é 15, 20, 30 mil eru. Kel poku ke fase, pamodi el ka ta trabadja, el ka ta trabadja. N ta tenta ba Purtugal, N ta tenta fala Purtugal, antis di N ba Purtugal, Dios ta da tudu kin ki sta na, kenha ki sta na Holanda, kenha ki sta na Suísa. Ki ten prioridadi di di sala di kusa pa fla-m pa fla-m N ta torna fase festa pa la ti ki N konsigi pô Lurdi ba buska pon si mininu pa el pa el torna ben kasa. Agora é ka Alex ki ta para-m. Alex bu sta nganadu ku monti kusa. Bu sta nganadu mos konpa. Abo bu konxe-m di kel ki bo bu fladu, má bo ka sabe kenha ki mi é. Pamodi algen pode fla-u kusa ki el krê di mi, má el ki fla-u, má bo ka sabe verdaderu Nelson. Bu ka sabe nau. Verdaderu Nelson é kel ki staba la Fransa ta fase tudu kusa, ki sai di di sai di Lixonburgu anti manxe pa txiga la, ka durmi dos dia pa N djuda kel nha irma ki Deus da-m li. É ka bo ki ta para-m, mosu. Abo. Dios mesmu ki ta parau. Ami N ka sta li pa mi N fla ma N ta da ku maxin sima bu fla ma bu ta da-m, nau. Ami N ka sta li pa mi N amiasau, ami N ka ten nada ki amiasau. Ami si N kre da-u, N ta buska undi sta N ta da-u. Mi N ka ta ben ladra li nsin. Ami, ami nha mison é djuda u prósimu. Ami nha mison é pega un mai di fiju na mô pa e ba si trabadju. Agora pa bo, pa bu tenta ben pô un timidan ku kusa ki N ta fase pa N djuda kel mininu ki meste ajuda, ki ki tinha si dos perna, mosinhu e pasa mal, e xinti te mal kantu ta Fransa. E fla nunka mi ka, mesmu ku duensa ki e tene, pa e bai Fransa, e ka ten dukumentu, pa e bai te txiga Fransa, inda pa e bai. Pa e ta odja bus sena ku ta fase, pa ta txora, pa ta fase ke paranoia la. Pamodi ku ten koraju mos? Pamodi ku ta fase kel la ku un ser umanu? Abo su ten prublema ku mi ku Kleber rabentan o faseu un kusa? Ben Luxemburgo ben bu pegan bu sotan bu matan. Si ka u meti ku kusa, ka u meti ku kusa di minina. N ta lagau tudu na mo di Dios mos. N ta larga-u tudu na mon di Deus. Dexa-m djuda mi na kel ki djuda tudu pesoa nho ki sta na Purtugal. Nos nu bai dia 23 a partir di duas ora pa no pa no pega ludu na mon. Nho di Purtugal ka nhos fase sima jenti di Fransa. Mosinhu, jenti di Fransa é mintirozu, é mintirozu. Mozinho algen dintu Fransa algen ta txoman tudu ora Festa i festa dja kumesa Es uza kes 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 ke kusa ki Alex pui pa senpri es ka ta baba Anhos é un lixu di pesoa tanbe Mozinhus ka nhos skese ma nhos é ser umanu Mi na ka nase ku duensa Mi na ka nase ku pe kortadu Nhos obi kusa ki N ta fla nhos Mi na dipos ke duense Ke kortadu si pe Abo tanbe bu pode duense Abo, abo tanbe bu pode meste ajuda Meste ajuda Alex, abo é runhu Alex Monteiro ku ta mora na Luxemburgo Ke mo di barba, ke mo ki ten rostu sima makaku la Mo abo é mau mos Abo su ten problema ku mi Ami N ten fotu na, na internet Tra fotu pui bu koban Ka bu panha kartasu di koitadu minina Un omi di ki idadi ki tene la Un omi di 50 i tal anu ta fasi kusa ku ta txomadu konta ke po tra. Pa ke ku tra? Pa ke ki bu tra? Pa ke ku paga fotu di minina? Ami, mina ki txoman, mina dau resposta pa guarda pa restu di bu vida. E fla, Alessi, bu nganan ku bu palavra, pamodi abo i kila ku ta fasi. Abo bu ta ngana algen ku palavra. Ami é Nelson, sima sta li. Kusa ki N ta fase, ki N ta fase, é Dios ki ta da-m forsa, mos. Pamodi sta monti algen ki meste ajuda. Pa txiga na mi, N ta fase ajuda, N ta fase. Ami N ten prioridadi di fase festa pa ajuda artistas, kenha ki meste ajuda, nu ta ajuda. Kusa ki bo bu fase. Dios ta pu pagal mos. Dios ta pu pagal. Ami nka sta li pa mi nfla ma nta da ma nta da ku maxin sima nfla ma ta sta pa bikon nau. Ami su kre u ta marka kontra u ta sta pa piskos. Pamodi mi nten mo dintu kadera. Abo bu ten dos pe bu ten kuatu pe bu ten kuatu grandor bo bo e midjor ki mi. Ka bu skese mos. Kel omi la di riba la pripara pamodi ta bu kastigu ku bu ta merese. Kel lagua ku pu kel koitadu txora la. Imajina anti festa kumesa. Anti algen ba festa, anti kontise algun kusa di robu, anti kontise algun kusa si, e bu ten koraji di panha proposta pa mina txoman, ta txoman na festa, ta txoman ki sta la na sala ki N ta pripara kusa, pamodi ku ta fasi kila ku kartasu ki di sel, pamodi kartasu oja li sin, algen ma grandi ki sta na kartasu é Lurdi, kartasu di se ki nu fasi festa, pamodi ku ten koraji di fasi kila, pamodi ku ka bai na nha video ku fasi, pamodi bu ka bai na nha fotu ku fasi, pamodi ku bai na si kartasu ku fasi ku fla ma ami N kustuma furta algun bes, ami N ka konxedu. Ami nunka ka ten algin ki fasi Nelson ku son pa nha algun kusa. Bu pudi fla Nelson di ben ka pagan inda. Nunka ka ten prublema. Mi ami prublema ben di bo ki bu ka konxen, ki bo bu fladu. Ma bu pui muntu algin tristi mos. A seriu mos. Dentu sala tudu algin ta txora bu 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 runhesa. Pamodi ki. Munti algen odja vídius, munti algen txega na porta, el fla, N ten un amiga di meu ka ben, el fla ma el ka ta ben má pamodi di ma el ki fla ma di kuza txá, mi N ka sabe nen kuzê ku pui. Abo é abuzadu mos. Mo abo é, mo abo é lixu di algen mos. Ami N krê bai pa fase vídiu, kuzê ku ten fla na vídiu gosi nisi? Mo é, mo Alex é runhu mos. Konpa pesoba ki staba na festa. Pesoba ki sta na festa di Lourdes. Mosinhu, paradu toki, tudu algen txora kel mininu pamodi el meste nos ajuda. Paradu baju, más di más di meia óra, tudu algen ta ta abrasa Lourdes, ken ki kre djuda-l, djuda-l. Tudu algen ta abrasa, ta txora, ómi ku mudjer ta txora kel mininu. Mosinhu, el ten un kórti grandi na piskos pamodi el ka traba folgu pa li. Ami N sabe, dja N sabe stória más ô ménus pamodi si fami, si mai konta-m. Si mai konta-m. Si rapa, si irmon, ki é un rapasinhu di 20 i poku anu, pode ten 21, 22, ki ta toma konta del, ki ta kria na kol pamodi el ka ta pode anda, el ka ta trabadja, dintu purton sama renda é karu, duenti. Ami N ta fase un masi pa N djuda-l. Pa diabu di Alex pa pa ta bai ta bai pa tenta ba pa tenta ba di nhos ta nhos nhos ti undi ki kauverdianu ten koraju. Mozinhu, akruzan di morti é ka nada. Pamodi algen su ami si N sta mata mata un pesoa N ta ba pulisia. Ano ku nos boka kabuverdianu alves nu ta ba lonji dimas. Mozinhus, di manera ki e ta papia ku bo, ami N ten mensaji ki e manda algen. Ah, so si voz irritanti. Mozinhos, N ten serteza propi, un metadi di pesoa ki sta na festa la ta odeiau propi. Alex, si u ten prublema ku mi, e ku mi ku ten prublema, e ka na kartasu di mi na ku ta fasi kila. Kila u mostra verdaderu diabu di pesoas, verdaderu o dimoniu di pesoas. Bu mostra un ku un parti di bo. Ami N sabi ma algen mandau mensaji pa bu tra bu sanhadu nel pa bu tra kartasu di mi na ku pui. Mozinho, Djo, na nha Facebook ten mas di 2000 algen partilha kartasu di minina. Uniku algen ki ba komenta kusa eradu foi so kel mos la. Pamodi go? Pamodi nu ten prublema mi ku bo? Kuse ki nos prublema ten aver ku kel mina ki na ta juda? Di bo é inveja, di bo é maldadi, di bo é burunhesa. Mas, konpa N ta kontau verdadi ma, si Deus ten na mundu, Deus pa dau bu kastigu, pa dau. Nha ta oi? Ha? Ben ku kalu galinha. Si Deus izisti di verdadi, mosinhus, si mai kontan storia di kel mi, mosinhu, bu ta xinta bu ta txora. Ago pa bo Alex pa bu ten koraju pa uza nos prublema ku ta fla ba N ka ten prublema ku bo ami N sai pamodi mi N sai pamodi ki bu ka gosta di mi é un mina ku ta ku gosta del ki N da kobu N da kobu sin ti txora ma bo ka ten forsa na kadera no bo ten forsa na rostu pa N papia maldadi é kila ku N vira di mi oxi N ta fla verdadi é un mina ki la Kau Verde N ta fla ki bu gosta del Ki mi na ki ki N kumi, N ka sabi o ki ki kela é kela. Purke pa N fasi pa N torna fasi otu bes? Tio ami é ka bu kolega. Ami é omi ki ta pui algen ku ku kumida na mesa ta kume. Ami é omi ki ta pui algen ku ami é omi ki ia pui algen ta txiga kasa ta deta ku kabesa friu na trabiseru. Ami é omi ki é kapas di pe di djuda un pesoas. Ami é omi So na nha videos N ta pui munti algen ta tene un monti problema ta skese bu sa kantu kantu algen ki ta txoman ki ta fla Nelson traves di bu videos nha vida muda traves di traves di mi nu tinha nu tinha kuazi 80 pessoa li tu fla ta txora artistas e artistas pessoa ki tudu pessoa ki sta la tudu ta txora pamodi Dios dan forsa dan N tinha sigidoris N fasi kel festa Pa nu djuda Lourdes. Nu ka fase festa pa furta la. La ka ten nada a ver ku furta. Konpa algen ki ta furta kel mininu la nsin, é tristi kon. Ami N ka sabia storia di kel minina la inda dretu. Ni e ka preokupa pa e djuda minina paga pasajen pa ba Paris. E ka preokupa ku paga ku ku modi ki minina ta pasa. E ka preokupa pa e pidi ajuda pa minina. E ka preokupa. Pa festa da dretu pa minina, el é preokupa so ku roba. Algun bes N kustuma furta algun bes? Mo tinha algun bes algun algen na mundu kustuma fla N kustuma furta algun bes? Ami uniku kusa ki N kustuma furta é kisa ki avia ku ten mudjer ta na sonu ta ama furta N ta pui. So kila ki N kustuma furta. Abo nka ta fla bo nada bu ka tene, pa bo trabadja ku trabadja, bo so bandidesa ku ta fasi. Abo kusa ku fla na Luxemburgo, bu kre di kue pamodi? Pamodi bo é lixu. Na konta, bo é koka. Ntende? Mo Dios ta dan forsa. Dios ta dan forsa, ta dan i N ta xinti forsa propi. Kela ku Dios, kela kela Dios pui na nha mo pa N djuda, N ta djuda. Tenta trapaia. Bo é go ti undi ki minina ta bai. Ami, ami N ka ta akusau di nada asuntu di minina. Ami N ka ta fasi festa pa minina. Bo podi fasi kusa ku ta kre. Pur isu ki ningin ka ta sigiu. Ki bo sta guardadu mas. Dios fla Nelson, Ami ka omi ki ta amiasa algen, ami ka omi ki, pa mi ka mas omi ki bo. Pamodi avê bu ta fla ma bu ta da, bu ta dadu. Ma ka bu uza minina. Minina. Modi minina ta txoma ta txora di kusa ki Alex fasi, ki Alex ta ngana algen, ta ngana monti nhos ku palavra, ta ngana algen. Ta ngana algen ku palavra. Mo mina papia ku bo un kusa ki si bu ten burgonha na kara propi, bu ta toma. E fla bu ngana-m mos. Bu ngana-m ku bu palavra. Mos, ka nu, ka, algen, algen ki meste ajuda, nu ajuda. Ka nu mustura prublema ku ta ten ku otu pesoas. Ha? Ha? Djo, abo ka uza, ka bu uza kartasu di festa ki na ta fasi ku korason ku nos prublema. Porque ami, ami ka ten prublema ku bo ti oji. Bo ami ka ten prublema, ami ka konxeu ti oji. Ami ti oji nka furtau, nka fazeu nada. I nvira ku nvira di mi na kila ka nada nau. Kila ka nada nau, mos. Ami é nesu di kel jetu kom. Sima ami bu ka ta ser ti bu mori. Korason ki N ten, bu ka ta ten ti bu móre. Kes poku pesoa ki staba na fésta, nu djunta, nu txora ku Lurdes. Kenha ki tudu el, mosinhu, kel pesoa ki staba la, staba pesoa di bon korason, ta fla nhos obrigadu pa nhos tudu sta la. Omis i mudjeris, tudu ke ke pode djuda Lurdes djuda. Nu xi tudu mundu txora, mosinhu. Tudu algen txora kel mininu. Algun algen ka ta djuda ta trapaia. Ami N ta fla-u, pur amor di Deus, dexa-nu en pas. Sigi bu vida, ba sabe di bu família, ba sabe di bu fidju. Dexa-nu en pas. Ami, si bu ta tenta, úniku kusa pa bu para-m di fase é pa bu mata-m. Deus ka ta dexa-u fase kel-la. Deus ka ta dexa-u fase kel-la. Deus, pa dia ku ta pensa fase kel-la, bu ta kaba ta mata bu kabesa bo mesmu. Ami ta da-m burgonha fase kusa ku fase. E bai na kartas di Yuka Papia Kriolu. Mosinhu, sta más di 1000 komentáriu la. Ma komentáriu negativu sta di Alex. Ku si katxorinhus boka kunpridu. Ta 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 pu kusa. Mosinhus, ami N ta odja omi, nha amigu, ta komenta un kusa di kel-la ki pa djuda. Si mi no amigu, N ta fla, Koma, ka papia si. Mosinhus, si nho dexa kusa kontisi primeru, no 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 dexa kusa kontisi primeru, kusa papia. Bo festa ka kontisi inda. Bo festa ka kontisi, mo ku ta akusa un algen di un kusa ki ka kontisi inda. Katxorinhus boka kunpridu, asi pa intende bo é kenha. Ami N ka ten medu di nhos. Ami algen ki ten korason di maldadi, N ka ten medu des. Pamodi fruta podri ta kai ta kai es so. Ka meste nen txiga nel. Ta prokura so ta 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 pui boneku ta ri. Ami si N ten amigu, amigu di meu ki N konxe, ki N odja na festa kila ta komenta di kila, N ta fla konpa, ka bu fasi kila no konpa. Nu keli é ora di ajuda. Mas nau, la N odja verdaderu diabus dintu Fransa. Sta un sta un restu di diabas, dja N ka sabi nhos moku di nhos N ta pui. Ami N ka ten medu nhos. N ka ten medu nhos. Ta ben, ta ben mas. Aki ben N ta pui tudu li. Aki ben nhos konversa, di konversu N ta pui na, N ta pui na Ami, mi ki ta fasi festa pa Lourdes. Mi ki ta fasi, mi ka ta fasi ke ke é ka festa, é ku solidari pa ba djuda. Kel dinheru ki dadu é pa djudal. Ago si bo ata pensa ma tudu algen é igual, bu sta nganadu. Si bu ata pensa ma N ka ta fasi festa pa N ba furta, kel é bo ki pensa. Kel é bo ki pensa. Kel é bo ki pensa. Nu, por isu ki tu é kauverdianu, ti undi no nu ten koraji, ti undi ki no no kapas di bai. Nu sinta atxa ma na ki kusa di festa ki ta fasi la, dexa kusa kontisi, dexa nu kusa papia. Abo anti di un kusa kontisi, dja dja ben dja. Anti di festa kontisi, dja é sufisienti pa e ben, pa e ben ta papia di manera, kel-la e fasi di manera pa algen kaba festa, asi, pamodi ku ta fasi kel-la mo? Pamodi ku ta fasi kel-la? Pamodi ki bo ten koraji, bo ta ngana algen ku palavra? Mosinhu, nhos tudu ki sta. Nho pa Alex, nho pa si foi, nho pa nho pa comenta un si kus un homi di ke idadi ku tela nsin, di idadi ki bo bu tela nsin, bo e nen ka mininu, nen rostu pikinoti bu ka ten, bo e pikinoti ma rostu pikinoti ka ten, tudu kusa bu ten pikinoti. Asi bu ta intende kuse, fladu mo i ka mete na ke kusa, tudu bu ten pikinoti. É kuzê? N ka ta fla, N ta so topa ma mi é ka katxor. Pamodi abo bu na kua, é Deus ki ta da, é ka mi nau. Pamodi maldadi ku bu fase la nsin, konpa, i ta volta pa bo logu logu. Pamodi Deus dja kansa, Deus dja kansa ku bo. Abo é runhu, bo é bo maldadi kila, e ta kai riba di bo. Ami é ka omi ki ta amiasa ma sima u fla-m ma u ta manda algen mata-m, ou ta, pa u ka manda algen, ami N sta di manda algen mata-m. Ma u ta bo amiasa ma u tra-m ku maxin, ami é pé di pó, N ten modi N tuka del. Ma sua ta fasi kaiku ma ma lur di kela ya npiga na mo kela nha irma ki dor dan bo ta ntende bo é runhu abo é diabu di pesoa diskulpa tudu si familia si familia ki sta na lixon ku nho diskulpa ami nha ta fla ke kusa ki ke ki fasi ami si nten prublema ku el. El é ka matxu, é ka kel omi ki ta sota so sota. É so pa enkontra ku mi pa e sota-m. Mas nada. Agora go pa e ba uza fotu di kartasu di minina ki N ta fase pa N djuda minina anti festa komesa di tardi mosinhu. Ta bai ta posta kes kusa la nsin, ta bai ta posta minina ta txoma-m ta txora ta fla Nelson pamodi? Pamodi ki mosa ta fase kel kusa la? Minina sabi nesesidadi ki ten, minina ka ta trabadja. Minina ten dos fidju pikinoti. Minina ten se mai genti so duenti. Mina, mozinho, aki si nhos sabe storia kela, nhos, nhos ta sabe, nho ki sta la Portugal, la Portugal. Mina ta, nta pu, la Portugal nta pu mina konta un kusa di si storia. Mozinho, mi, minina, dja pasa ma minina gosta di sin, el meste so forsa di djuda pa no pega na mo. Nhos tudu ki sta di Portugal, ka nhos disipsion, disipsionan sima genti di Fransa. Festa di dia podi bai tudu argen, grandis i pikinoti, beius i nobu. Tudu pa nu bai pa na pega ludi na mo. Komu ta fla no nu bai no lavandinha a partir di duas ora di tardi. Inda inda pa tudu ke ta fasi nu tene argen tambe ki danu un karneru di grasa. Kenha ki ka da karneru tambe ka ten prublema. Komu festa di dia nu ta fasi la na vandinha ten kodi pa tras nu ta fasi algun karneru grelhadu la ki kumi ta kumi i keli di grasa. Ntende? Vandinha danu diskoteka pa nu fasi danu i porta pa nu fasi nu ta fasel. N ta konta ku nhos tudu ki sta na Purtugal, no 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 bai, no no ba, no no bai abrasa, abrasa mininu. Nos tudu ki sta na Purtugal, tudu nhos ki sta na Purtugal, no no bai no abrasa, no abrasa i gosi N ka ta foka, N ka ta fasi video pa el mas, N ka ta fasi video pa Alex, mi N ta fla Alex, ami N ka ten prublema ku bo ti oxi, N ka disijau mai ti oxi, pamodi mi é pai di familia. Ka bu entra na nha asuntu, N ka ta entra na di bo, sigi bu kaminhu, N ta sigi nha kaminhu. Ma un kusa ki N ta fla-u, nunka ka oia un algen, si kre bu ka gosta di un algen, ki bo e ta fase un kusa pa djuda, kua pu boka antis kusa kumesa. Di si modi ki N ta fla-u, ka bu pu boka, ka ta fasedu, pamodi oxi N pode sta tristi, manhan bu ka sabe. N ta fla-u di si mola, ka bu fase kela mas. Nunka ka oia algen ta fase un kusa ki bo ka gosta di kel algen, ka bu ba komenta, konpas, nos tudu un dia nu ta kai, nos tudu un dia nu ta more. Nos tudu nu ta meste ajuda. Nunka ka bu ta fase kel kusa. Kel kusa mas feiu ki ten na mundu é pa é kusa ku fase la. Bu ba komenta, ningen ka ligau, ba ntende? Bu ba komenta, bu ka ligadu, kuse ku kaba di fase? Bu panha kartasu, bu bu apui. Djo bu bu komenta na bu ka papia kriolu. Algen ka ningin ka ligau pa mi, N sta fokadu na juda kel mininu. Bu panha kartasu, bu akui, bu tra ma faxi. Pamodi ki bu tra? Ka trau burgonha bo un omi di ki idadi la nsin, bo ta pui kusa, bo ta bo ta fladu bo tra, ka trau burgonha? Pamodi ka bu kusa bu pamodi ka pui si bu era ser umanu, bu pui fla mo sinhor ki sta na Fransa, nho bai nho ba judal. É Alex Monteiro, un mos ki ta konta mintira, ma el é masu na palavra di Deus, é omi ki nen xuxu ka mesti mas. É omi ki ka ta konsigi para pamodi el ka ta para dixa un bokadinhu ku se katxor so ka ta trabadja ka ta nada ta faz so merda ago bu pensa ma tudu ken ben merda sima bo mos ami é omi ami é mau é mau pesoba pa nhos fla vivi ku mi bu konxen vi sta ku mi bu konxen mos nha ami ku nha boka n podi fla kusa ki mi nkre di bo ami kila nka ten nada ver. Abo ka konxe-m, bu ka sabe kuse ki N ta fase, N dexa di fase. Bo ka konxe-m, kuse ku sabe di mi? Bu sabe pamodi bu fladu. Ami ku nha boka N pode fla kusa ki for di bo, ma di bo ka ta funsiona. Djo gosi djo dja kansa. Na fotu di kartasu di mi na kua pui la, djo dja kansa ku bo. Mosinhu, kel dia ki N tra kartasu di. Mosinhu, tantu algen ta partilha, tantu algen ta pidi ajuda, tantu algen ki manda mensaji, Nelson, Deus ta abensoa-u, ki bu ta djuda kel minina, e merese. E dja pasa mal na si vida. Sô Alex Monteiro, omi ki más ta papia di Deus, el ta ten santu na, el ta ten, ta xeiu santu. Mo el ka ta oia mudjer ki ta oia ku santu txeu, santu txeu, sô kordera. Mos, Alex Monteiro, si nu ten no prublema, N ka sabe, ma mi N ka, N ka fatal ti oxi, N ka mete ku ti oxi. Mi N konxe un bes. E ba na kartasu di fotu ki N ta fase di minina, e komenta, Patrulha, N toma kuidadu ku mi. Mosinha, ami N ka ten ropaia. Ami N ten nha tolisa na internet ki N ta fase. Ma nha nha tolisa a ta juda munti pesoa. E sabadu di tardi mi e blokian pa N ka oja, pa mi mintirozu. Fla-m blokia, mi N ka blokia. E sabru e pu karta, e pu kartasu di di fotu di Fransa ki N ta fase sabru dia 1. E ba skrebe di riba munti palhasada. Minina ta txoma-m, ta txora, pa kuse ki Alex sa ta fase. Ma minina, e sabe, e sabe pamodi ki e ta meste. Mon sinhor, tudu ramedi é karu. Minina meste ajuda. Alex ka ta djuda, ta trapadja. Pamodi ku ta fase kila? Si bu ten un kusa mi ku bo, é mi ku bo. Panha nha fotu bu pui nton. Ma kel, o, ma mas interesanti. Ke ta ladra so ladra ma e ka ta fasi. Ben ben Luxemburgo. Bu ta konsigi entra Luxemburgo su ka prezu diretu. Bom mi nka intendi kela é maldadi di pessoa. Kela é maldadi ke fasi. Ami kantu ki nsa la kutu ki mina mandan video, mandan video e mandan mandan video di di kusa ke fasi Alex. E fla Alex, bu nka nen ku palavra. Kel é pa tudu nhos ki konxe-l ki ta gana nhos ku boka, pa nho ba Deus dja kansa, Deus dja kansa ku si maldadi. Di gosi pa frenti, di nos ku Lurdi é so benson, di bo gosi ta ben merda, gosi ta ben konbersu mariadu inda, nho ba ta pripara pa mori, gosi é el. Mo Deus é pai, mos, kel omi la di riba li ta da-m forsa pa N djuda-l, N ta djuda-l propi. Ntende? Mosinhu, tudu algen partilha kartasu ta fase kusa manera, Nelo ta fase kusa lilon di karu, kel-li a fase pesoa, so Alex ki sa ta entra, Alex ta txoma minina ta papia ku minina sima kel panuleru ta papia, bu ta pensa ta ngana-u ku palavra, dja ngana monti pesoa propi, dja ngana, ten mudjer ki ta ngana pa mudjer ta pensa ma e E ta da ku ka nada ku mi Alex. Bu maldadi ku bu ta fasi ta kaba ta volta pa bo. Ami nta ami ntu ka sabi nga ta sinti pena di bo pamodi nga ta oja verdaderu verdaderu pesoas ki bo e. Pamodi kusa ku fasi la ka di umanu e di maldadi. Pamodi si pulema bu ten ku mi realmenti ki mi ku bo ki ten pulema bu ta panha nha fotu bu ta diblokian. Bu ta di blokian. Gosi nha fla, bu ten prublema ku mi? Marka kontrada nu kontra bu lonba na rostu. Mas nada. Mas nada. E si kila. Konpa, algen aki meste ajuda ku algen ta ajuda. Su ka ten prublema ku mi. Prublema ku mi ku ten ku anda kartasu di minina. Abo é runhu di pesoa mas. Bom, gentis, nho fika di mozinho, nta spera. E ma nho ki sta na Luxemburgo. E si nhos oia algun sala pa djuda-m ranja sala pa N fase festa pa minina. E tanbe nhos ki sta na Purtugal, e nhos pripara pa dia 23 pa no abrasa-l, pa no abrasa Lurdi la Purtugal, ta bon? Nhos fika dretu, Dios senpri ku nhos, Dios ku mi. Nhos fika dretu e, e nhos fika dretu, ya.